Hvað segir þér? Þú Dóra kærasti mín hérna. Stebbi hérna félagi mín á einskólanum. Já, ok. Já, ég leik sem sagt Dóru sem kærastan hans Þóris og Þórir besti vinur Stebba Psycho. Sem sagt áður en hann fer í rugli, þannig að hann svona tengingin þessi vinahópur sem við erum í tengingin hans við lífið sem hann hefði kannski átt frekar að velja sér. Og ég hefði leikið hann allt öðru sem hún ekki var ólétt, sko. Sérstaklega líka bara hvernig ég talaði. Þú veist, hún var með smá bjúg hérna. Hún að grínast. Þetta var í fréttanum að vera að ræna búnaðbankann. Já, sem veist, að sjálfsögðu, ég reyndi að fita mig. Ég reyndi þetta að borða veist, slátur og mjólk og svona hann fyrir að sofa. En það sem ég þurfti að gera, ég náði náttúrulega ekki alveg 8 mánaða bumbu. Það sjálfsögðu, en ég fekk alveg samt alveg mjög svona, ég var mjög mjúk og smá svuntu og svona, því ég borðaði mjög mikið. En ég fekk sem sagt svona gervibumbu yfir mig. Og svona, en ég náttúrulega ég er það góð leikuna að ég treysti mér alveg í þetta. Það er ógæslega gaman að sjá þig. Fyrir gjáðu? Já. Eigum ekkert með, þú veist, það sem allavega við sjáum betri vangann á henni. Það er ótrúlega skemmtilegt og ég var rosalega viðkvæm í brjóstunum. Þú veist, einhvern veginn svona, ég var eitthvað í sturtu og þá meiddi ég mig þegar vatnið fór á geirvörtinu. Og ég veit ekki, þú veist, ef að ég hefði kannski prófað að setja barn á geirvörtinu, ég veit ekki hvort það hefði komið mjólk, en já, ég tók þetta rosa inn á mig, sko. Ég veit ekki með þetta, sko. Ég myndi segja að hafi verið svona alveg í karakter í 3 mánuði eða eitthvað svoleiðis. Það var svona, já, intens vinna, til þess að. Þannig, bara út með þetta. Bara út með þessa sinni, hún er hvort þegar bara tefið þetta og eitthvað. Það virkar ekki. Jé. Yeah. Er ekki bara að klippa mig út? Hvað er þetta búin að sjá myndina það? Já. Og veitum við hvernig ætlið þá að sýna Stebba að hann sé komin í ruglið og það er ekki búin að klippa mút. Er Addi fram með það? Hann sem búin að fara.